Club Junta, building better Africa. Malawi chigawo chino chakumasana nthawi ya nkhomaliro. Kwina kuti konse kumene muli ndine Pastor Moses Shumba masana ano. Ndali ndikupatsireni nkhani ziwiri zitatu zimene zikuchitika m'dziko la Malawi pamene tikutsendera kulowa ku chisankho cha chaka chino 16 September 2025. Kukuchitikatu zinthu zambiri. Anthu sakugona. IMCP ndi achakwera kuyesetsa here and there, up and down, kuti ndithu chisankho chimenechi awine koma mosakhala mwachilungamo. Chimene chikwapangisa zonsezi ndikudziwa kuti alamula dziko lino molakwitsa moyipa mosakhala bwino. Chifukwa akanakhala alilamula bwino dziko lino ndimapereka chitsanzo cha president wa ku Burkina Faso, akanakhala ngati mtsogoleri wa ku Burkina Faso achakwera akangokhala chete komwe aliko kumangodikira 16 September kuti Malawi awapatse voti mwamkokomo. Koma podziwa kuti iwo ndolephera, iwo apweteka Malawi, iwo ali ndi zifukwa zochuluka, akuyesesa kudzidzimbaisa, akuyesesa kuti akwirire maenje amene akumba kuti anthu ena agweremo afafanizike, iwo akhalebe azilamula dziko lino ngati one party system. Koma chikuyamika kumwamba kuti zinsisi zawo zina zimene akupanga zikululika. Mwachitsanzo kwambiri ndikufuna ndifotokoze izi kuti achotsa mayina okwana 1.2 million ku maofesi a MEC mmene muli system ya anthu amene anavota makamaka mchigawo chakumwera. Anthu amene analembetsa mavoti ma stronghold, kumene kuli stronghold, anthu 1.2 million mayina awo awachotsa. Akufuna kugwiritsanso ntchito mathematics ija mwanzeru ina imene akufuna kuyipanga kuti anthu muzadzidzimuke kuti achakwera ndi chipani chawo awina through mathematics, chinthu chimene Amalawi sakuchifuna. Ndimati ndipemphe atsipani zotsutsa, tikamayankhula ife timakhala tikukupatsani uthenga umene ngakhale iwowo sangatsutse zimene tikuyankhula apazi. Ndiye timati mwina muyesese kuchitapo kanthu, chifukwa kulephera kukonza lero zinthu kuti atizakonza nthawi yomweyo nzosatheka. Lero parliament yapasa kutenga 67 billion kuti azigulira mavoti achakwera. Ndalama zimenezi mbuyo monsemu simumawapatsa, koma chifukwa nthawi yayandikira yachisankho mwapanga mapulani inu olamula boma MCP kuti mupange bill imeneyo, ndipo zitsiru zina za ku opposition zinavota nawo zinalephera kuti zipite zikatsutse votiyo, kungokhala manyumba mwawo atadya ma 50,000 awo kungokhala pasi. Lero 67 billion inadusa pano ili m'manja mwa achakwera, akungoyitana mafumu, azibusa, anthu ena amisala openga otani kumaka apasa ndalama zimene zija. Ku State House kunali kumalo koopsa, sikumapotedwa ndi munthu wamba. Koma lero ku State House kwasanduka ngati kutsoka market, kungopita aliyense akakutumule zovala, akadyeko sima, akasewere puu, akatani, akaotcheka nyenya, zili kumeneko ku State House akuti ku nyumba ya chifumu. Ndimafunanso mudziwe izi kuti kwapasidwa 34 billion Malawi kwacha kwa Chief Justice kuti azadzimbaise ngati odandaula mutapita otsutsa boma mutapita kukadandaula kuti etaberedwa. Nkhani imeneyi ndi ya serious, muyifufuze kwambiri
mupeza maumboni. Sindimayankhula zinthu zopanda umboni. Ndinasiya masiku ano. 34 biliyoni yapita kwa Chief Justice cholinga mukazati tikudandaula ife atibera chisankho azadzimba ise chilungamo ndikuti azapange dikelera kuti yawina ndi MCP. Zimezi tikuzifotokoza kwa inu otsutsa, tikufotokoza kwa Malawi kuti mukamakhala muzidziwa, chifukwa amayena kuti ondiuza analipo koma kusamva kwanga. Ife timayankhula zimene zikuchitika, sizingoyankho litakhuta nsiba ndi ndiwo palanchi pano ndeti yankhule izi ayi, ndipo tikuunikira inuyo Amalawi. Maumboni alipo, zimene zikuchitikazi zona zikuchitika, ndipo zilipo ndithu. Amalawi mumvese kuti dziko lathu lino likugulitsidwa pa mtengo wa poto, ndipo tizunzika kopsa tikatengera chibwana. Ndipo nyimbo ya mulangizi wamkulu Mbile Kaunda tidzayikumbuka ndithu kuti mawu angawa muzawakumbuka tsiku lina kusogoloko, uthenga wanga uzakulizani, mukazasekerera chibwana muzayikumbukira ndithu nyimbo imene. Ndipo mpaka na lero ambiri nyimbo imene timayikumbukira. Amakhala nawonso akuyesesa kuti no achinge ama social media kuti aziyankhula zokhazokha zokomesera, zosangalatsa, zoti no MCP yachita bwino, kuyesesa kuti tikuopseza mundumu. Koma tikufuna tinene kuti akuluakulu, dziko lindi lathu. Don't fear nobody, fear God only. Chifukwa tikamaopsezedwa kaya ndi adzikwanje chani, nkhani ikungoonetsera kuti anthuwa alephera. Chifukwa munthu amene ali pa chilungamo, wapanga zinthu zabwino, amene ntchito za manja ake zikunchitira umboni, sangamapange matrick ngati amene ndikufotokoza apawo. Ayi, nayonso meki ndiye yangogulidwa, ikungofuna izipanga zinthu zimene akuuzidwa, si mekiso yayi, koma imene ndi Malawi Congress Party second. Chifukwa zimene ikupanga si zoyimira Malawi, koma meki ikupanga zoyimira MCP. Zimene za Malawi tikufuna muzizidziwa. Tikuyankhula ndi pakamwa, koma tsiku lina sitizayankhula ndi pakamwa. Mawu tikuyankhulawa ndife ma-activist. Tsiku lina ife tidzakhala chete ma-activist, muzizayankhula ndinu koma molira. Ife sitizakhalapo, sitizalira nawo. Ife nthawi imene tikulira ife ndinu imene tikukuunikirani, tikukutsegulani maso kuti ndalama achakwera amene amatenga dziko lino kuti afuna alamule, anasogoza kuyika ndalama patsogolo kuti olo titapanga zoyipa bwanji, koma tikayika ndalama patsogolo zizatipulumusa. Fa munthu pa ndalama sadutsa, munthu pa ndalama sanena chilichonse, amakhala chete. Panopa mundivomereza kuti mumve ngakhale maspeech azibusa, maspeech amashehe kumisonkhano ya Achakwera, maspeech anthu andale a MCP, maspeech anthu osiyanasiyana amene ali pansi pa MCP, amangoyamikira zimene iwo sakuyenera kuziyamikira. Chonsecho anawo, abale awo akuvutika. Akuchita kuna kuti tikuvutika mdziko muno, maifoti adya ndalama akumesa kumakomesera boma la Achakwera. Amalawi anzanga, titatina kuti Achakwera taloza ndi zimene mwapanga mu zaka 5, atilozera chani? Palibe. Koma ife ndithu tizima pambamba nakumauza Malawi boma ndi lomweli anzathoera kukhapidwa. Ever since muziko muno ma civil servant kupanga mas demonstration sizolakwika, sizoletsedwa mu malamulo a dziko zilimo, ndipo civil servant sapanga ma demonstration aziwawa, amapanga a peaceful. Kuma kufika poti MCP kutuma nyimata azikwanje kakhapena amenewo. Iweyo kaza civil servant, tikapati civil servant, tikunena iweyo wa polisi we. Tikapati civil servant, tikunena iweyo ogwira ntchito ku chipatala we. Tikapati civil servant, tikunena iweyo amene umabwira fumbi la dasta ukamafufuta choko pa bolodi.
tikamati civil servant tikunena iweyo lebala umangogeba ntchito zilizonse koma ukugwira ntchito akuti ndili mboma. Iwe ndiye civil servant umve chisoni zimene zinachitikira mzimayi uja kukhapidwa komosalakwa. Boma mpaka na lero no commission of inquiry kuti tifufuze kuti azimayi aja analakwa chani, anakhapa ndani, palibe. Kwagwira anthuwo kungokhala musero 15 minutes akuti bero. Zona koma mukati mwamanga activist amene akuyankhula zona ku mtundu wa Malawi ndi kummanga mpaka na 40 days ali musero activist chifukwa kuti wayankhula chilungamo. Kuti choonadi chisiyana ndi mdima zona Amalawi anzanga ndikufuna mudziwe izi kunena kuti tsiku lake nthawi yake chaka chino chake Bonika ndo anayankhula monena kuti Malawi so mufera. This is the truth. Malawi so mufera. Chifukwa chani Amalawi ife tomwe ndithu tikangomva kuwawa timayadzuka ndi kuyankhula, koma tikangofumbatitsidwa timatembenuka nkuyankhula, tikuloza zala jamene timalira nawo aja kumati ndinu oyipa. Pali nzeru, pali umunthu, pali umulungu, pali chilungamo. Iweyo ukhala mbusa, iweyo ukhala shehe, zona ukayimirire nkumayamikira chakwera. Zona anthu ako amene umapembeza umatumikira kuchipembezo kwakoko ukwakonda, tayang'ana anthu ako, tayang'ana taganizira anthu ako amene akuvutikira dziko muno, tangoganiza amene anthu akuvutikira, anthu ako mangochi. Ndiyati weshe amene unayimirira kusalima nkumayankhula za mtudzu, taganiza amene kulili kusalima panopa. Anthu pandrama mumasanduka zitsiru zochenjera, pandrama mumasanduka zitsiru zochenjera. Kuma ndamajika kutherani mumapaso kulika tiko kumatu ndiye ndamaziyandadya, kumano ndiye tikuvutika, kuma ndi anthu akuvutika. Too late mwaononga zinthu. Amalawi ine ndimakhulupirira kuti munthu kuyima pa chilungamo Mulungu amakhala mbali yako. That's what I believe, and tsiku lina Mulungu amakuombola. Tagenza ni nkhani ya Yobu mu Bible. Yobu anakumana ndi mavuto okhima atu msinkhu, mavuto toti ati sitingachiteko mpera ndi wina aliyense pa dziko lapansi. Ndipo kunabwera anzake ochita bwinotu kumamuwuza iwe pepesa wamulakwira Mulungu, koma Yobu anakana fana adziwa kuti anthu awa watuma ndi njerekezi. Chimodzimodzi zimene Yesu Khristu amawuzidwa ndi Satana njerekezi kuphiri kuja. Nati ungondigwadira ine pang'ono, dziko lonseli ndikupasa uzililamula. Sungakhale ndi njala iweyo, tangondigwadira ineyo uone mmene ndingakupangiye zokudya. Kuyesedwa ndi Satana akanakhale sanali mu uzimu Yesu akanagwa muyesero, akanagwadira njerekezi. Akanakhale sali mu uzimu Yobu akanayesedwa, akanagwa mu mayesero ndikugwa m'manja mwa njerekezi. Kumaso utaona ni kumapeto kwa zonse Yobu anapasidwa zake zonse taimusi chifukwa cha kulimba mtima ndi kuyima pamaso pa Mulungu. Amalawi anzanga tikamayankhula ifeyo zinazi timayankhula momveka bwino mokutambasulirani kuti musayang'ane mavuto alero, koma konzani kuti mavuto anu asapitirire siku mawa muzasangalale. Koma kuyima pa pulpiti mavuto mukwaona nkumawasasira kuseri nkubwera pa nkumaziyeretsa mukuchita create mavuto amawa amene simudzafaso kuchoka. Chifukwa ngati mwakhala ndi mavuto 5 years, what more 10 years mudzachoka mwa mapeto ake muzakhala kuti ngakhale mphamvu zozavuta muzaka zina 15 izo muzakhala mulibe, muzakuti basi azingopanga omwewa boma lapita kena muzamva kuti dictator one party system yabweranso. Izi mundikhulupirire ndithu ngati Amalawi sitichenjera. Choncho ine amene munasankha kupanga ndale mu dziko muno na muchita create zipani zanu, chonde tikamati chonde amene iyi akhale ndithu wochokera pansi pa ndi mumvetsese mumtima mwanu kuti Amalawi akupsinjika. Amalawi akupsinjika kopya. Ine ndikamala ndiye uthenga kumakutusa njochita anthu mudzimba nonse ambirimbiri. Imakhala Amalawi ambirimbiri andipeza kundidandaulira kuti inuyo mukayankhula pa Sashumba zimamveka, zimafika patali ndipo timadziwa. Koma izi zikuchitika lero zichonde Malawi uja akufa.
andi mala amene itika mutenga mwachibwanabwana makati kumwamba ndikululumbira muzamva kuti Malawi uja watha leki Malawi uja yapita tinamva mbuyo mpikisa kuti Likoma Island akuigulitsa leki Malawi uja ayiperekatu kwa anthu aku Tanzania zimamveka nditu ngati mphekesera pamapa anzathu ndi awo kunkhata bewuko anatibulidwa amati abadwira komweko akulira komweko kwawo ndi komweko sadziwanso kwina kulikonse koma kungwatuma katibuleni osalakwa mukaphwanyire nyumba zawo anthu osalakwa ife nkumasekerera zithu abathu amene akuvutika dziko lake lomwe lino. Are we serious Malawians? Are we serious? Momwe tithandize anthu athu tikuapanga chipongwe anthu athu ngati ndiobwera tinathamangisa maburundi mu mataunimu kuapirikitsira kuti azipita kudzaleka ena pana anapita kwawo akuzunzidwa uko ndi boma lawo koma anthuti sanalakwe china chilichonse zinthu mnoma ngati anthu amagula zinthu mochipa anali mashopu amaburundi amayambi amene mumakhala mu matauni alilongwe mundivomereza zimenezozo ngakhale timapangira nsanje kodi kulemera kwa iwo kunabweyano kwa ife palibe ndife osauka tibe nzeru sitiganiza chifukwa timadalira kupempha basi kupempha ndi kukapembedza mfumu ya dziko kuti itipase kwacha mawaso tipembedzanso nduna ya dziko itipase kwacha choncho nkumakhala ndi moyo nkumalipira malendi ndalama zopemphesa. Amalawi anzanga tikamayankhula ife timafuna tikusambiyeni m'manja ife tayankhula timafuna muchitepo action because action speaks louder than imene ndikuyankhula papa koma simumapangapo china chilichonse mmangochita comment Pastor Shumba mwatiyankhulira ziko zathera pompo boma lili limangomva kuti anthu akuyankhula koma timafuna inuyo anthu mumve kuwawa mupangepo kanthu ngati dziko lanu inu anthu 5 million sangalimbane ndi munthu mmodzi zosatheka anthu mutakwiya anthu 5 million kukwiya maboma onse nkupanga ma demonstration anyo inu boma lisilingakhale chimodzimodzi ili boma loti lathakale kumaso lingotiwerenga pang'ono kenako tonse vazatimanga mu mpango anthu ake amene awa ndi agang'anthi anthu wakopsa siwenyaso kwamvera chisoni never ndi anthu oyipa. Farao so ali bwino tikamatchaza za mfumu Farao wa Egypt at least anthu ajama apasa zokudya ngakhale amazunza amamenya koma amataka amenya agwege chito amaka apasa zokudya. That's why ena amafuna so tingobwera konkudya timazunzika koma timadya timakhala so nyumba zabwino madzi timamwa abwino koma Farao wathu biye tinereroyi zonsezo sakuziona ayi akungofuna Malawi atafa wonse akhale ekha ndi banja lake. No Amalawi ndinona tisono tikakhala chete kwambiri sizitithandiza tayankhulatu kuti chisankho ichi chikangoberedwa ndikuti ati ndipite pa koti simukaphulapo kanthu pa koti kwapita mabiliyoni ankhani ku kotiko 34 billion ndikuyankhula izi motsindika kwapita 34 billion kwa Chief Justice yonati akasangoti fwe akubwera totsutsa akuzalira palibe chimene muzaphulepo suzakhaso mailede palibe believe it or not. Ndi nthawi titi muchitepo kanthu panopa musekeseke zonse ndina kupanga MCP ndi chinthu chabwino chamwayi kuti zisisi zomwe akupanga pano zikuvumbuluka ife timakuwuzani koma mawa ndi nkucha mwamene suzakhalapo. Pastor Shumba ndilo dzina langa mudikireso madzulo ina ndibweresa yovuta kwambiri tifuna tiongole ife watu ndikuongola ngati simutimvera Malawi mudzalira mayi wawaye ena natu ali ndi mwayi othawa mdziko muno kukabisala kwinja koma ifeyo ndife ni nthaka tipita kuti watu ndikonkuno nditi ndichitepo kanthu tilile ngati ayinaka nthaka asatiposa nthawi ku Zimbabwe kupanga ma demonstration kufuna kumchosa president wawo ife tafasa mtundu wanji tinapusa mtundu wanji Malawi. Ndakusokosera kulinga otamva mwambi wanga ndokhawa
Tsatsani Pastor malonda Shumba, anu pa ndilo machannel dzina awa. langa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakutipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.